Yeah, good morning. Mwadzuka bwanji konse kumene inuyo muli. Tipatsane pano update chifukwa timadikiranso makamaka kuti makamaka Iran iyankha motani. Komano ndiye sakwanza kuti mwamva kale nkhani kukhudzana ndi attack makamakanso achimwene akulu Nesta Black Teacher ailongosolanso. Actually it's very accurate. Manso Meana Gambilaso Dzuroso Mamawaso actually is very accurate. Pankando kuzana ndi negotiations. So Mongo bwelezanso ndizonena kuti yes, America yapanga attack ku southern Iran kumene kuli kumwera kwa Iran kumachita kuti ku Bandar Abbas. Yes, kumene kuchako chimene chifukwa chimene apangira attack nchonena kuti kodi iwowa anapangidwa attack. The answer is no, sanapangidwa attack. Ma Americans sanapangidwa attack, komano iwowo anangoona kuti okay, Iran ili ndi launchers zimagamera zimatrack zichande zimakhala ndi zopangira zoponyera mabomba zake bacha mkudziwa kaleso launchers acha. So zinali zoti zili ready choyambirira. Number 2, panali maboat amene amapita amene munyanja kukayika mines. So iwo aja akuti ataona ma Americans ataona anaona zoti apapa ndi kuti tinti ziteteze tokha chifukwa ndi kuti face tili safe. Okay, so anapita ndi kukapolisa maboti aja komanso ndikupitanso kumene mbali mucha kumene kuli southern Iran kumene kuli Bandar Abbas ndikukapolisa ma launchers amene ajawo. So here's what happened exactly. Poyamba akandika chiwiri mkatikati mwa ceasefire, tili mu ceasefire akandika chiwiri. This is the second time pamene America yapanga attack dziko la Iran. Komano incident yoyambirira pali zofananirapo pang'ono. Incident yoyambirira inali yonena kuti ma Americans amafuna kudusa pa Strait of Hormuz, so amaganiza kenako pamene anathirana zipolopolo pa ndi mabomba. So imene ndi incident yoyambirira. Zimenezo this time suri zinachitika choncho yayi. This time anangoona kuti okay, akayika ma mines. Okay, ali kwawo akupanga apuputa mfuti. Ndoti mfuti zimapuputaso afa ati perefe nkupita kalani kukapanga attack. So the statement in the last couple of hours saying that these incidents happened within the last 24 hours, essentially saying that this was to protect US forces. Now, they're not saying that US forces came under attack. What they're alleging is that the United States took action, particularly around missile sites and also boats that were possibly going to lay mines as a preventative measure to protect the troops in that region. Now, China chimene chikufanana incident yoyambirira ndi iyi ndiyonena kuti poyamba paja dziko la Iran, right, linagwetsa drone yopanga uspy Persian Gulf imene timachita kuti MQ-9 drone. So anayigwetsa then kenako anayijambula kenako afterwards kenako iwaja kuyambisa nkhondo tsopano. And this time also zofana naso ndi zimene zachitikaso chifukwa dzanaso Iran yagwetsa drone ya uspy ku Persian Gulf imeneyi ndithu yochita kupangidwa ku dziko la Israel. So drone imeneyi ili kumene kuku imapangaso collect ma information iso then kenako Iran yagwetsa drone ija. So after kugwetsa drone ija, I think ma Israel anakwiya, so I think I was trying just to verify the first incident. Imene anapangaso drone, anagwetsa drone kwa mene sina chuka kwambiri. Komano iyi sobano ndimene inali confirmed, inali yotsimikizika kuti Iran yagwetsa ndithu drone ya ma Israeli ku Persian Gulf. So wanaganiza zoti okay, I mean kenako nkhondo. Zimene even ku White House kukomwe ku America atsimikizanso kuti sikuti panali issue yoti Iran yapanga attack kapena maku komano iwo akuti it's like the self defense ati kuziteteza okha. Kungoona basi kuziteteza okha. So anapita nkukaziteteza ku dziko lanu ake konko. I mean
kutali kwambiri. Anyway, kodi zimene zizi zili ndi impact yanje chingachitika nchani afterwards. So kumbali yokhudzana ndi America, USA, kumbali yawo kodi ceasefire iyatha, kodi nkhondo ina yayambika? Nope. Kwa mbali ya America akuti no, tidakalitu mu ceasefire kuti zidatulani pansi, aliyese tili tuli mu nyengo ya zidatulani pansi. So koma akuti iyi nangokhala basi kungofuna kuziteteza, sikuti so paonongeka china chilichonse yayi. Okay, komanso sikuti so zipanga zisokoneza ma negotiations, kukambirana kumene America ndi Iran akukambirana. America ndi Iran akuti basi okay akukambirana ndithu back channel, koma akuti sikuti zisokonezeka zimene zikuchitika ndithu zikuchitika ndithu osadandaula nkhani iliyonse pa nkhani yokhudza ndi ma negotiations. Killed. So that would seem to suggest that again this won't reach the level of a breach of ceasefire, but it was action the United States said was to defend their forces while using restraint, particularly around Bandar Abbas. So it's not going to derail the talks underway at the moment involving several countries, but clearly it is a concerning moment for both countries. And imene all the way from out White House kwa America akuti kuti ayi zili bwinobwino. Chabwino, teni tibweretso pano ku dziko licha la Iran kumene kuku nkhani itafika kuti okay, ma Americans ngakhale kuti sanachite confirm kwenikweni, sanatsimikiza anthu angati amene amwalira amene aphedwa ndi ma Americans, sanatsimikiza nkhani imene, komano zatsimikiza kuti nkhani yachitika ndithu. Ma-Americans akuti apha ndithu ma IRGC members, asilikali IRGC, asilikali kutoteza boma aja. Iwowa response yawo tiyang'ane kwa Mujtaba Khamenei. Iye ndithu wayankhula ma statement okwana awiri. And so according to the messages that he has just released, so he says that the regional powers will no longer be a shield for the US bases, and US will no longer have a safe haven in the region. So statement yoyamba akwanena kuti maiko amene ali ku region, ku Gulf region, pende tukamba zokhoza ndi UAE, Saudi Arabia, tukamba zokhoza ndi Dubai, maiko ngati amene Omani, Kuwait, akuti they will no longer be shield for US bases. Sakhaso chishango cha mabase, mabarracks a America. Sakhaso chitetezo cha ma-Americans. Maiko amene wawa kuyambira lero sakhaso chitetezo cha ma-Americans. So ma-Americans ngati amasunga mabase mene momo kumati kuti ayifetili safe, akuti maiko amene wasakwanitsaso kusunga kuteteza ma base a America. 1. Number 2, akwanena kuti Gulf kumene ku Gulf will no longer be a haven for US. So kukhaso ngati kumwamba kumene kusukhala kwa safe, nangase kumwamba kumene kuli safe, ku haven it right kumwamba ndakuti sikukhaso safe kumbali khoza ndi ma Americans. Imeneyo ndi response imene ndi yankho lochokera ku Iran kwa kuchokera kwa supreme leader amene ali Mujtaba Khamenei. Pomwe yankhulako pang'ono pankhani kusa ndi Mujtaba Ali Khamenei. Ameneyu nditu mpaka na pano pa sakuonekabe. Mkulu ameneyu sakuoneka, nkhani yake ndi kuti message kungobwera pa TV, anthu kungowerenga basi kuti Mujtaba Khamenei wayankhula kuti ABCD, wayankhula zakuti. Intelligence ya America ndi Israeli, ma-Americans ali amakhala ndi anthu akambelembele awo ofufuza amaliwongo amene wawa ayesetsa ndithu kuyang'anayang'ana kufufuza kuti Mujtaba Khamenei ali kuti, komanso ali moyo, akuti sakudziwa. Intelligence ya America yakanika kufufuza kuti amene alipo ali moyo, kapena zangokhala kuti ma message akungobwera akungopanga anthu. Komano anu ake atsiko la Iran akuti munthu ndithu ali moyo, ndithu ali bwinobwino, ndipo ndi amene sakupanga run, ndi amene akuyendetsa ndithu zonsezo operation yonse, ndi amene akuyendetsa iye. Ma Americans amene mpaka pano sanapezebe kuti amene ali moyo kapena ali kuti.
So for chifukwa cha zichitetezo kuti angasimudziwa kuti ma Israel ndi ma Americans pachatu afuna so kupha basi aliyesa amene angalowa kufuna kumupha, so iwo akuti sangaoneke ndipo kumene aliko ndithu ali kumalo kutetezeka ndithu. So nkhani ndithu ndi imeneyoyo. Zinazo ndithu tizipatsana tiziuzana kuti makamaka kwa gwanji nanga kukuchitika chani kunjako. So guys, thank you so much. Malawian Gamers, don't forget to subscribe, like, share and comment. Just put a positive comment. Bye.